Laishram Kamal Babu mangkhibaga mari leinaba report Chayol ani Khudingi Court Lankhatlakadabani Haina High Court of Manipur na mari leinaba committee da Yathang Taothakhre Laishram Kamal Babu mangkhibaga mari leinana ngasi High Court of Manipur ge Chief Justice D Krishna Kumar amade Justice Golmai Gaifusilu Kabui gi bench da hearing makhatana chathaki ngasi gi hearing aduda respondent ki maikei da lepliba Deputy Advocate General S. Devendrana Laishram Kamal Babu ki mari makhong thidongnaba High Court of Manipur ki pautak matungina semkiba committee ki report ama High Court of Manipur ki Chief Justice D. Krishna Kumar amasong Justice Golmai Gaifusilu Kabui gi bench lankhatki Report aduda Kamal Babu mangkiba sigi matangda hauzi kana investigation chathari case asiga mari leinaba CCTV camera footage sing phangbaga loinana makha tana kupna thijinaba forensic science laboratory da thakre chingnariba mafam gi schematic map authority gi maikei dagi phangle CCTV camera gi footage ki location khanglangnaba army gi maikei da khangan khibaga loinana CCTV camera footage ki mari makhong tha asigi kunmathoi fawbugi manungda Kangpokpi district ki SP da pikhalangnaba khangankhre baragasida 57 mountain division ki signal regiment ki commanding officer na committee asida khangalakpagi matungina Kamal Babu gi langla langjil fangnaba hauji fawba Chayol Khudingi army personnel lisingani romna pakshana thibokumbagi thabak chathari committee amadi investigation officer dagi ahenba report sing phanglaba matungda makha taba status report lankhatlaknaba matam pibiu haina court ta hangatki hearing adu the respondent number 4 gi maikei da lepliba CGC BR Sarmana case asiki investigation gi thabak thaurang singda investigating officer gi mateng pangnaba 2/8 Gurkha Rifle gi captain Asis Yadav nominate tawre haina court asida submit tawki amaromda hearing adu da petitioner gi maikei da lepliba senior counsel na hauji fawba thiba khangdana leiriba Kamal Babu na tongkiba gari hauji fawba thiba khangdana leiri haina court ta thambada respondent ki maikei da lepliba CGC na thiba khangdana leiriba gari asigi langla langjil thibagi thabak chathari haina court ta thamki maikei ani gi warol taraba matungda case asigi inquiry makhata na chathabaga loinana case asigi investigating officer da 57 mountain division gi signal regiment ki commanding officer na mateng pangadabani haina court asina khanganki Laishram Kamal Babu mangkhibaga mari leinaba report Chayol ani Khudingi court Lankhatlakadabani haina su court asina inquiry committee asida Yathang Taothakhre panba yabadi case asigi hearing mathang thagi kunithoida makhatana chathanaba court na right takhi hauji fawba mafang khangdana leiriba Laishram Kamal Babu gi mari makhong khangnaba mamang tha November 16 ta High Court of Manipur da Kamal Babu gi manau nupana file tawrakiba writ petition ama tha asigi ahumda khanakibaga loinana court ki pautak matungina Kangpokpi district ki district magistrate na luchingba committee ama semkibane committee aduda Kangpokpi district police amade Imphal West district ki SP amade 57 mountain division gi mihut singsu official oina yauribani